Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. KATSSA hamphang asong atum pen Nilip, Chokihola, Koilamati lemsalong kachopanglim pen chenglok keklem kedam tame chekeng ke pura pherangke amei ingnipon. KATSSA asong kejongpon ateng ke Nilip, Chokihola, Koilamati lemsalong General Secretary atum amethang jongjung ale aphan kedukdet arat atum aphan kepanongpi asang tame chojorpi et titi pusi akoi pipon. La-anchot ta kalisi, aningkan ningkan tame bangphu kilik rat pen avepinsi bangphu ingvailok titi pura KATSSA pen jongponthu. Lasi lapuson atum aphan ingsai nangji lapen Nilip, Chokihola, Koilamati lemsalong rat pen bangphu kilik pado nangji kali pulote nelitum pen chesongponji puta KATSSA atum pen bangso pherangke amei along pen pangdakpon. Lapuson ke chokche pu mate kadabi complain lo, complain lo. Lapen anparta penang an atum office along sitame alanglitum aphuthak complain ta nanglelo. Bonsitame nangpu arni tame alanglitum lapuson kekengsetji aphan alangtum mathaponpe, alangtum ninghang aling si klemponbom. Lasi isi abang nelitum puji abangke labangso lemsalong abangke komantu ne pen sitame non ajo dingpiklo, ningkan thomkep, ningkan krepho throk, ningkan ingkoi bak kepleng dolo, Chokihola LAMPS lapen Koilamati LAMPS. Sitame alanglitum aron ateng pen LAMPS along lapuson apor ahut alangtum AGM pu do, AGM a-meeting sitame alanglitum ninghang aling pen la lo tokpo a-meeting abang dodepin, rat aphan pangrumrepinpo alanglitum lapusonsi klembom dambom. Lapen pini arni sitame haladak la hini a-LAMPS along abangke alanglitum election pedoponpe, bangphu kangvai alanglitum pedoponpe, rat atum aphan hanghe. Alanglitum jonglokpo, alanglitum dak office along, Cooperative Society registrar along abangke alangtum record abangke haladak rat atum aning kehangsi ba rat atum pen election pedolo pusi alanglitum ke lapusonsi aningkan aningkan sitame alanglitum klemsi LAMPS apharman alanglitum ninghang aling pen klemlo, chopanglinglo. Lasi non itum KATSSA ahin pen, sodak pen alanglitum aphan LAMPS a-secretary la hini along a-LAMPS atum aphan kipu lapen dak Registrar Office, Cooperative Society atum aphan nelitum alo kedo pinangkokpo, pi apot ma le putangte non prapjin pen labangso chiklo angbong amatsi haladak election bangphu kangvai lapuson alanglitum pedo nangji. Athe pinpur me nonjong Uttar Borbil along abangke alanglitum ke aron ateng pensi bang election pedolo, alanglitum lapusonsi kengponbomlo. Bontame lapuson ke pini arni sitame haladak Nilip ahavar along la hini a-LAMPS along sitame, longni a-LAMPS along tame pini arni sitame lapuson rat pen chingvaisar, rat aning kehang pen haladak lapuson ave. Lapen penang an nelitum theklonglo, penang an keduk kesung atum, rong rup atum ason ta pulo, alanglitum abangke LAMPS secretary abang, alangli political a-party along ta alangli ke involvement dokok titi. Lasi lapuson LAMPS a-secretary alangli lapuson keklem abangphu abangke political party along abang alangli involvement avedet nangji. Nelitum la KATSSA, Karbi Anglong Territorial Social Security Association, neli ke neli pen president lo, neli men ke President Rongpi lo, neli ahin pen delegation aputhak abangke lason iklo, non kedamtang penang an adim along LAMPS atum pine sang lapen kaprek ahormu sitame kejor kepanglim penang do, kecho panglim penang do, lapusonsi nelitum arjudunlong. Lapuson angbong pen langbomlo, lasi Nilip along abangke komantu pen sitame bangphu kilik ave lapen labangso bangphu kilik kave pen aput ajok nelitum pini arni an sitame Nilip LAMPS along, mate Nilip LAMPS Koilamati along lapen Nilip LAMPS Chokihola along pini president mate secretary kangvai pu tame thek-un-edetlo, lapen anparke cell member list pusitame komat atum cell members ne, cell holder atum ne, latame nelitum chinidun kememe. Lapen AGM meeting ahokpet pen kedo nelitum thekdun longle. AGM meeting kangni pulo tangte share member list lapen shareholder atum abangke ahokpet pen dodunsi chingvai chingsai long pu asonte kejor kelang ahin sitame chinidunji apotlo. Tebon sitame lahai hai kethekdun longledet pen ajoksi nelitum allegation mate labangke chokchedetji. Athe rat aphan, rat kedo kelang apharman aputhak pu alam nelitum kachinisi labangso alam abangke ladak nanglesi nelitum kachingvai pen pini press meet kangni nangkok la igelo. Deihori LAMPS along sang kejor kanghu pu alam keklang aputhak lamklar kachipi. Kedamtang Thangthang niphai 24 arni Deihori LAMPS atum sang kejor kanghu pu akoi kipi aputhak abangke ahok kali pusi kedamtang Thangthang niphai 25 arni Deihori LAMPS asai hem along Deihori LAMPS atum pen pherangke amei phaponsi lamklar chipipon. Lakhai 26 Duarbagori constituency keparlo Deihori LAMPS atum pen sang kachojor pu alam ke penang an Karbi Anglong arlo kedo a news channel along pangdakponlo. Bangso alam ke aputhak ahokpet alamthe rat athengno kapachiniponji aphan pura kedamtang Thangthang niphai 25 arni rat thurpak pen lamklar chipi asai dengpon. Bangso pherangke amei along kaningjepon atengke komatne pherangke atum aphan kethantap kethanpru pen pherangke atum aphan aduk kanghoi nelitum Deihori LAMPS aphan nongno kejo aputhak rat atum ningduk chepaklangpon. Halapu rat atum pen kaningjepon atengke nelitum abangke arnivang ta sang longdunver apot longver pusi ningje nangkokpo. Nelitum sang kachonamdun longchot kalisi akejoi pen sitame sang longpon pusi rat pen ningjepon. Neli men Jameson Terang, neli Deihori LAMPS along hako pen ta dodun. Neli laso Deihori LAMPS along non neli dochot kali. Neli ha NOC ke-en tang do. Neli ha sopet ta member, pen neli ex president Deihori LAMPS along. Lasi patumi meeting, tarik 24 arni ave. Jiten Hanse aphan akoi ke aron de pen kebok thap. Je, sang beng koi chojordet pu ke lake, ahok alam kali lake. Angkur kave alam. Nelitum LAMPS along kachinghon kachingjinso pen ajok kachingvai kachingsai do. Je LAMPS a-member atum aphan alangtum an nangchepadukdun apot, amethang akam jam nangchepadukdun, nangchebikoksi dak LAMPS along nangklemdun. Laso matha pen LAMPS a-member atum sang bengpe kipi do. Laso sang bengpe kipi do. Komane abangke ahem sok sang do. Komane abangke dorde bope do. Komane abang osomar school office kipi mo ave do. Laso ajoine si komane abang kasiksak pen ajok Vice President Jiten Teron Hanse aphan je laso asang nangli komane abang jongsi en abang do pute dukan aphan bira, dukan mahajon aphan pi tha pusi lake kipi damchot. Lasi nelitum Deihori arat atum sang kelongle kali. Non card holder atum do. Pinso so arlo lo do. Card holder atum aphan itum aron ateng sangpi. Aron ateng sang nangpale. Kepudam kali. Kedamtang ex General Secretary Harrison Singnar adin. Nelitum sang kethu ta namlong, namlong ma namlongle rat. Nelitum aso achiklo antin sang regular longle. Chiklo hini jonthom ta sang kelongle do. Namdun longle. Anso kali dak hala hala hem. Arleng pi namji te nelitum namdetji. Ili nang di pi aphan. Laso longle kenam ko ajoine pen 1.5 lakh officers mane paklang. 1.5 lakh apoisa ili nang di pi aphan alangli kipi ke, nangli ning kangsam pen longle nangpi apot, nangli mepi aphan 10,000 nangpilo pu. 1 lakh, 1 lakh, 1 lakh. Itum pudun. Itum ke sang long-et apotsi nelitum kachurai no. Apotsi adon tin ta nelitum pu kali, la kar sang chot kali nelitum akejoi ta nelitum aphan ibek bek nangpi, neli ke ladak ningkan ko-an ne member si chodun do. Lasi halaso kedamtang ta ningkan throksi an chodun do, ako non secretary ta nelitum aphan ko-an ne member pu nangmathasi nelitum aphan ibek bek chiklo jon bang nelitum nangpi. Apotsi anuttin aphan ta pi-et apotsi neli ke kachurai no. Apotsi nelitum lapu kali sok ta jo ho. Choninglo don hu pen non pining anta so sok dolang. Apotsi neli lake Ongphu Terangpi dak kam local. Car pen, car ipak pen pak, lin an long-iklo tangte. Anuttin lin pho lo. Chiklo jon pen batai alo nangliphan pi nangtum aphan. Batai hini. Batai hini di. Batai isi ma batai hini? Batai isi. Batai hini. Batai isi lo he. Batai isi lo. Batai isi lo di. Dom la kelong amute la kaiketa long ma nanglitum. Kaiketa long. Kaiketa long lo, alon tin ta chiklo jon. Tangte non la alangli. Lason an ke. Non kedam kevangji lang ta koson hini ta he kedamtang an ke kemesen pensi keklem pon. Kemesen pen. Nelitum aphan la aron ateng pen lining koi nangpilo lapen ke dorde phophe nelitum chohangdun seta netum nam nangne akejoi si neliphan nanglolo. Non kedamtang Hombar Moibar sangpi neli Moibar ni nang-endunlo, lata neli ibek ra lining koi sang nanglongdunlo, kejoi pensi neliphan nangpilo. Very good. Isi alam. Hanboka pen Robinson Killing, Karbi Anglong News. Deihori Men Hanse arong Hemphu Mukrang kangdang amei kangni pon. Kedamtang Thangthang niphai 25 arni, lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkangpi Deihori Police Station keparlo Upper Deihori Men Hanse arong along Hemphu Mukrang kangdang amei kangni pon. Bangso Hemphu Mukrang kangdang amei kangni pon along Deihori, Deihori Honghari Youth Committee meiphu Sarkuru Terang pensi bangso amei chari pon lapen ke mei kepha alamthe alohi pachini DDHYC kongchunbang Harbamon Ingti pensi than pon. Lapen ke bangso amei along kachetongdun ke Nilip Hemphu Mukrang aro meiphu Bidya Sing Kro, Karbi Honghari Youth Council meiphu Bilison Terang, Karbi Kurpho Nihang Longri ameiphu Kensing Bey, Kaijan Ashram Bokajan Secretary Sardili Terang, Duarbagori Hemphu Mukrang Pirasinja klembangphu bangphi lapen ke rong asar pen chenglok manpeng kedo kethe keding atum penang an chetongdun. Lapen ke lapu Bilison Terang pen jumesen jumesen penang an arnam alam sitame than pon. Lapen ke labangso along bang 300 armu chetongdun lapen ke mesen pensi labangso amei pachun pon. Rongjangphong pen Robinson Killing, Karbi Anglong News.